Nos ta un club cu a lansa na 2020. Actualmente nos ta haciendo nos segundo edicion di e Youth Education Summit, YES. Strategicamente yama YES, bo mesa pa e hobennan por enfoca riba nan futuro. Anto p'esey nos ta aki na awe mainta pa promove e evento aki cu lo tuma lugar mañan, mañan anochi di 6 pa 9 na Principal Movie Theater na San Nicolas y djasabra mainta di 9 pa 2. Kiko e dia lo consisti di dje, tanto mañan cu djasabra? Ok, dus mañan nos ta cuminsa cu dos di nos keynote speakers, cu ta un, nos Miss Universe di Aruba, Thessaly Zimmerman, y atleta profesional Quincy Bril. Nan lo cuminsa cu mañan anochi, nan lo papia un tiki di nan experiencia, di nan profesion, di nan ramo, di nan carera. Y djasabra nos lo tin breakout sessions di cuater diferente sesion eigenlijk. Nos tin artista y instructora profesional di baile Pierangeli Weaver. Nos tin serial entrepreneur Mark Benson Dance. Nos tin Misha Raymond, cu actualmente ta e psicologo y actualmente ta parlamentario. Y nos tin tambe Code Club Aruba, cu ta Jean-Pierre Solognier y AJ de Gruil, cu lo siña mucho nan over di coding. Y esaki ta echt pa hobennan di 13 pa 19 aña. Ok, un hende cu ta interesa, kisas un mayor cu ta interesa y kier manda su yiu of cualkier hoben mes cu ta scuchando y ta algo interesante pa nan, con nan por participa tanto mañan cu djasabra? Si, nan por subi riba nos Facebook page, nos tin un camino cu nan por registra, nos por haya link, bo por registra, e ta 25 florin so pa 2 dia na aki. Kiko ta e boso page? Sorry. Nos Facebook page ta Kiwanis Club of San Nicolas. Kiermen bo subi riba nos Facebook page, bo follow e, pasobra nos tin hopi mas proyecto durante aña. Esaki ta just un di nan. Anto bo por registra, ainda nos tin cupo limita, si, pero tin available ainda, dus bo por subi, registra, anto bo por join nos mañan anochi y djasabra. Correcto, mañan ta di 6 or pa 6 or di anochi. Aha, correcto. Di tardi of nochi. Te cu 9 or. Si. Y djasabra si, te 9 or di mainta te cu 2 or. Correcto. E djasabra ta echt breakout sessions, kiermen nan mes ta kies di e cuater speakers nan, cuater e sessionnan cu nan lo kier bay. Y e sessionnan lo ta, nan ta motivational speakers, nan lo inspira bo tambe, pero bo lo hasi mane mas, e ta mas hands-on. Dus mm bo lo siña hopi mas tambe di e persona aki, di nos role models nan local. Esey ta eigenlijk e bedoeling. Mi ta actualmente riba e page di Kiwanis Club of San Nicolas y asina cu bo habri esaki, bo ta bay haya e post pinned, so ta e prome cu bo ta bay wak. Ahí lo bay tin tur informacion tambe y asina e link cu bo por click pa bo participa den e 2-day event aki. E prijs cu bo ta wak ta pa tur 2 dia, right? Si, e ta eigenlijk un prijs simbolico, ta pa nos, pa mesa ora bo registra, pa e hobennan tambe tin un sense di responsabilidad pa bay e summit y pa actually participa. Pero nos tin eigenlijk varios compania local cu a echt kere den nos proyecto, dus mi lo kier tuma e momento rato pa bisa nan hopi danki. Nos tin Triple A, nos tin Web, Ahata, AIB Bank, Setar, Banco di Caribe, Nagico, Grant Thornton, dus nan tur a yuda nos den e caso aki pa por haci e proyecto uno aki posibel pa nos hobennan. Nice. Edad, si, Gerald, si, da bay? Si, no, mi kier puntra lo siguiente. Ja, mi ta interesante boso ja, con ta organisa esakinan pe muchanan, pero toch mi kier puntra, tin un one-on-one, un forma cu e muchanan por haya dus informacion stap by stap? Mi sa cu nan ta bay ta sinta ahí den, pero tin un forma cu despues nan por haci preguntanan of ta one-on-one cu pa cualkier pregunta? Si, e bedoeling juist ta cu ora nos tin nos prome anochi mes, cu e keynote speakers nan, Thessaly y Quincy, nan lo tin dos sesion despues cu nan mes papia, unda cu e hobennan aki por haci nan pregunta, pero tambe e ta un networking event, dus na final di e sesion eigenlijk pafo nan por network cu nan, nan por puntra nan kico nan kier, y tambe na e breakout sessions e siguiente dia cu nos role models nan local, nan lo por ta hands-on as much as they want. Dus un one-on-one cu grupo, dus echt e bedoeling juist ta pa nan por wak nos role models nan cu nan a surpasa por ta situacionnan dificil, cu nan tambe por yega na un carera asina exitoso y tambe cu nan por ta apasiona di dje. Dus akinan boso meta ta pa inspira e muchanan pa sea si bo tin un idea pa habri un business of ta creativo den un direccion, anto bo ta mustra nan con pa bay den e direccion ey. Correcto. Si, e bedoeling ta nos role models nan mes, nan lo papia di nan stories, mi no lo papia hopi di nan, pero anan mes lo ta esona cu lo ta inspirando y motivando nos hobennan pa bira kico nan mes kier bira den futuro. Kemen nan lo duna un tiki di nan experiencia, pero tambe lo yuda nan cu un tiki mas, pa mi sa, life tip cu nan por usa den futuro. Dus ja, porque yuda un hoben di 13 aña te cu 19 aña cu ta edad cu por bay, yuda nan, paga pa nan por bay, inspira, laga nan forma parti di esaki tambe y conoce un tiki mas. E website ta trobe, Indro? E ta nos Facebook page, Kiwanis Club of San Nicolas. Kiwanis Club of San Nicolas. Danki mas pa ta hunto cu nos. Si kier agrega algo mas? No, mi kier bisa hopi danki tambe na boso, hopi semper boso ta support nos, e sustento hopi grandi, kemen hopi danki pa yuda nos crece. Y ja, si mayornan ta scuchando, sign up boso hopi, boso yiunan. Of cualkier hoben cu bo ta wak cuminsa push e adicional, cualkier school of maestro nan cu tambe ta scucha, lo ta hopi bon. Nice. Danki mas pa ta hunto cu nos.